Keliki. Keliki di Keliki di apa namanya? Tegalalang. Moga-moga Tegalalang Rahino Sri Rambut Serano. Harus bersambil desa adat Keliki Tegalalang tanpa Tegalalang dianya rahayu kis jam Keliki restoran suasana di desa adat Keliki Tegalalang. Jadi biola di Puro sangat ramai rahayu sami dua kilado karyo kegiatan sido lingkungan. Baik teman-teman semua, jangan lupa like, comment, share, subscribe. Rahayu sami Om Santi Om kita balik ke Kodepar Tabana.